Manipur delimitation tawdringai mamangda illegal immigrants sing thidoktuna maramda halhankhina bathabak hana lokhatnaba Rajya Sabha gi MP Sana Jawba leisembana Parliament ngasi taksinkhre. Lamdam asibu lisang sitna lunanba ama oihennaba haurakliba naharol singi mahi masing tambagi syllabus ta hapagi tangai fadabala amalakle haina Manipur University ki BC Professor N Lokendra Singh Phungokre. Amadi Manipur lengakna puthokpa sahi tarit khuntakpagi documentary film National Channel Singda sandokpa hauragani haina hanagi Chief Minister oiramba MLA N Biren Singh na haidi. Khurumzari ISCOM Manipuri pau meeting tabiri ba khwai puna makpu taram oksari hauji pau sandokna bizari. Manipur delimitation tawdringai gi mamangda illegal immigrants sing thidoktuna masa masa gi maramda halhankhina ba thabak hana lokhatnaba Rajya Sabha gi MP Sana Jawba leisembana Parliament ngasi taksinkhre. Ngasi famki ba Parliament ki 0 hour gi matamda MP asina illegal immigrants ki wafam ase house ta puthokladuna hai Manipur ke housing oriba law and order ki phiba masi yengduna state asigi leiriba electoral constituencies singda semdokpa haibasi achumbo oiroi kumja lising amaga chamapan humphuni thoi dagi lising ani kunmari faubada Kangpokpi Technopal Chandel Churachandpur Farjol district ta mahusaga manadaba moongda khul satret kuntha mathoi leirambadagi khul lising amaga satru kunmari da hengalakhe sahi yankhai rom asida hengalakliba khul masing ase chanipanga marifudra humdoine adubu naga furupna namna tab mafam singdadi khul masing ase chamnga kuntaretagi chamnga humphudra taruk oiduna yamlabada khul masing nifu mapan hengatuna sada mapan khak hengatke MP Sana Jawba leisembana makhata na haikibada illegal immigrants sing asina Indian administration da khut thingjinna bakhotnari makhoina Indo Myanmar ngamkhai gi khudong saba lauduna illegal infiltration gi khuthangda electoral politics sanare maramaduna delimitation tawbana chingba yauna AC sing semdok semjin tawdringaida mamagi kumjali singama jama panyankhai mathoida yumpham oiduna NRC chana hanbaga loinana illegal immigrants sing khangdoktuna masagi maramda halhankhina bathabak paikhatpio haikhe. Due to present law and order situation in Manipur, it will not be conducive to make any alteration in the existing electoral constituencies of Manipur. Sir, the abnormal and illogical increase of villages in Kangpokpi, Tenopal, Sandel, Churachandpur and Faizol district since 1969 to 2024 is since 731 to 1624 and abnormal jump of 893 villages, that is 122% in about 50 years. Sir, in contrast, the Naga dominated areas, the increase is a mere 49 from 527 to 576 villages, only 9% increase. Sir, the figure speaks an eloquent volume of nefarious activities carried out by a particular community so as to capture the political gain in Manipur. The illegal immigrants are trying to penetrate Indian administration. They are also playing electoral politics through illegal infiltration by taking the advantage of porous Indo-Myanmar international border. So, my humble submission to the Government of India is that before proceeding further for any kind of alteration like delimitation process in the existing electoral constituencies, it is mandatory to detect the illegal immigrant first by implementing NRC with base year 1951 and deport them to their respective countries. This will be the only logical solution, otherwise the state of Manipur will have a huge demographic imbalance and the indigenous people will suffer a lot in their own homeland and their questions of future existence will be uncertain and gloomy. Thank you, sir.
lamdam asibu lisang sitna lunanba ama oihannaba midyeng sanba amagi makhada haurakliba naharol singi mahai masing tambagi syllabus ta hapagi tangai fadaba ama lakle haina Manipur University ki VC Professor N Lokendra Singh na phongdokre My Ways My Responsibilities haiba hiramda yumpham oiduna College Development Council Manipur University amadi Mahut Department ga punna khusamnaduna Manipur University ki committee room da sinba nongmagi oiba media sensitization ki thoramaduda Manipur University ki VC Professor N Lokendra Singh Mahut Department ki Director NG Uttam amadi Directorate of Environment and Climate Change ki Director Dr. D Brajakumar na athoba mithung thoramapu amadi akhannaba mithunglen oina saruk yakhe mahakna makha taraduna hai Swachh Bharat campaign na India da atenba matamgi manungda ahongba kaya lakhiba amade mai pakna satharakliba asigi matangda ngasi sukhana nainare adubu hairiba campaign ase Manipur da di mai pakle haiba ngamdre hairiba campaign ase kamdauna mai pakhangadabage haibagi matangda thorom kaya da tatana wafam kaya ama thamduna lagle haujisu khotnaba leptre campaign ase Pangthok na mai pak padingamdre Manipur asi lising amaga chamapan humphudra gi matamda North East State ki manungda clean state amani haina khangnarami ahal angang khaktana moral value amaga loinana luna na thamna bohonarami adubu statehood fanglaba matungda socio economic transform amana una khanghodaba control tawgadoriba agency mayam singnasu una tahodaba mayam ama Urbanization amadi modernization gi lakliba scheme amadi fund mayam sing aduna midyang sana thabak paikhatlamlabadi phajaba maongda satlamgadabani hauze aikhoina mathau tariba cleanliness waste management tauge haina khaliba singasi sabsana thabak oina tawdaba yaraktabagi tangkak ama lakle sathariba campaign asigi matangda ngaihak nainaba khabarda yaubana campaign asigi impact piba ngamlaktabana matau karamba lambida chatlaga impact asi pihangadabagi haiba asi khanba ama mathau tare Maramasina school dagi hauraga college phawbada syllabus ta haptuna grassroots level dagi urbanization modernization amadi smart city gi matangda mamutta na khanghanba tangai fadaba amal lakle phongdokhi Swachh Bharat campaign cleanliness hai for example say waste management masi media chilana usingati mating choi pambirakane ha bisina madu na sufficient or bra hai portable adu akoina khanjabadadi taugi haina khaliba potsa masi hujikti practically akoise tawdabu yarakte kudam harada cleanliness leina si waste management urbanization modernization smart city kaise masi akoi school legi horaga graded oiba mawda college pawda curriculum by syllabus ta hapam barka ngak unaba ngak nainaba khabar ngak yawba aduna di akoina masi mawda impact piba ngaptabanina Kari karamai toraga impact people namakata gi haibasigi alternative way of looking into the problem. Masi akoi khan masi tangai pada brain. Aduna masi akoi na undergraduate program dadi value added course kara masi la. Ado hari ba mayam singsa. Masi hajana systematic oina school ki middle school ki kari civil level chana. Hajana tambi bakra. Maming Lairaba filmmaker Romi Maitayna Namba Manipur gi Puwarida Tatna Thanaba Yadraba Sahitare Khuntakpa 7 Years of Devastation Ahanbo Oina India gi tongan ba channel singda sandoklagani Manipur gi Hanagi Chief Minister Oiramba Haingang SC gi MLA N Birena Mahaki social media post singda Thagalakiba warol amada Ngasidagi chahi chani gi mamangda kanglaipak asina awagi khutta taduna sahi tare khuntaklan sikhiba amadi madubu amu handokna ba matamadugi mathongna faraba ningthau narasing amadi hira chandrana laukhiba thodang adubu hauji hogalakliba naha singda film asina mama laibak nungsiba amadi ningbagi ithil ama piba ngamlagani haire Manipur government na puthokliba documentary haibati aten pungja kharagi film ase history TV 18 SD amadi HD channel singda lakliba Mars kunmapan gi numidang pung taruk amadi Mars kuntra gi nungthil pung mari taba matamda sandokane CNBC awastana Mars ki tang kunmapan gi numidang pung manga makhaida News 18 Assam NE dana Mars ki tang kunmapan gi nungthil pung ani makhai amadi Mars kuntra gi na ayuk ki pung taramathoi makhaida sandokane Masigi mathakta CNN News 18 dana April gi tang manga gi numidang wairam pung mari makhai taba matamda yengba fanglagani hairi
Maitai singna chatpa yadriba lambi singasi force sizinaraga changlabadi yaroi tapna dialogue tawraba kanda tangdu leitaba ama lakani haibagi thajaba thamli haina Kairau Assembly constituency gi MLA Laurembam Rameshwar na phungdokre wafam singarang mayang Imphal Bengun Satikhong ground da Manipur Maitai Pangal Welfare Organization MMWO na sinduna pangthokiba Islam lining satpa Maitai Pangal Ichil Inaw Singhi maru oiriba Grand Iftar Thorum amada mahakna phungdokhibani Kairau Assembly constituency gi MLA Laurembam Rameshwar na makhata na phongdokhibada lamdam masida mahusagi tangdu leitaba ama oihannaba anauba lengak ama semba mathau tai amaromda Islam lining satpa singgi tha ama supna Chara heliba asi haksang aduki matik kanaba piri haiba yai loinana maitai singna changba yadraba lamsing asibu changnaba yariba naga amadi atai community singna changbi duna tangdu leitaba lamdam ama purakpada hotnarabadi yamna thuna tangdu leitaba lakani haiba gi thajabasu thamli haiki thoramadu da mayang Imphal gi MLA Kongkham Robindro Kairau SC gi MLA Laurembam Rameshwar Khetrikau SC gi MLA Nurul Hasan Khwairamban Ima Kaichal gi President Laisram Mema Yelhomi Kanballo gi President Angom Loken Kokomi gi Convener Khuraiza Mathauba Fox gi Acting President BM Yaima Shaha Rongmai Naga Council gi VP Athon Gangmai amade atai Yelho Furup Organization gi maru oiba thomi singna saruk yakhi Matamda phaba sarkar ama lakanda yang si chama tung ko namona makata thok ta no policy ama laktu sarkar mi siama machang ya ko ma ni je mon chang ko mo har na si tampa ka ta ga pegolo angal sing ya ta ko ni lo ka sok sama sala adun te do pa pangal sing to u de mo bisi bis ke na be no ma ko thong mo chang de laktu sarkar se de ko ta na ga ama ta ni ko mo kya ta chama no mi yang da Ada motor pama leader mi soalnya mapuna pilu pikir ko usin hai hai kan thamjaraga amuna akna mukai kan se changba yadraba changba yari ba miti pa hangge de biri ba sin nau sin pa sia sin le biri ba to ba community ki mun dinaga ki le ko tong na tong ba le ba community sin na ma khoi mo ting pang ba khoi su tong da a khoi mai po gi de ma sukin mani na sukin che ro ba khoi le ni myam se ba lu mani na se ro ba ni amau yaw ti ada mai ko kai mi yaroi a khoi mu su law ni haing su law ni Hayang macam sulau gini bagai, ngahaki kanan dengan bagai segi kanan pun ada bagai ngang bulan tiga sih. Hayang tu pelajari dulu tu, aku itu mulai ni hayang kau perjalanan sing tahu siapa teruk tu, aku itu tahu begitu. Ngarang amadi ngasigi ahing lonaba nongyai pung taranithoi ka minute 3 dagina pung ama fawagi ajwaida masak khangdaba mioi khara laklaga laikhidraba layoi khraba Padmasri warepa nabagi hawam marak ngangom lekai dilaiba yungi gate kauramba amadi nung thajilamduna thongnau mingsel thugairambagi thodokpu yaningdaba amadi pendabagi damak lamdam madunggi meira paibi ima ibel sing amadi imung manunggi mioi singna punna yaningdaba phongdokpagi wakat mi famkhre amadi matungda asigumba thodok ase amuk hana thohan biganu haiduna kholau kyasu laukhi Baro makhaidagina pung ama phawbugi manungda aki akhang pohonba mi group ama laga aigi imungda threaten tawba adagi nung thajinba adagi gate tamakhong na kawba angang parikha thagadaba loinamak tension leiduna parikha thaba chatpa ngamdre ngasi se ahing nongyai dabu sumaina threaten tawba se si pausi lei si sumaina nungai taba le haiba wa so amatta phangba leite aduga sumaina tawbiba se matungda masi tawbiganu kari marungi tawbano haibado tawgriba singduna su singdokpirao akoidi mase tase na khangjade karimta khoi nungai na jaba su leijade kaimta su leite akoidi art tawjaraga icham chamne hingjabani art tawraga icham chamne hingjaba imung sida asigumba aki akhang yamna nature ta daba thogdo oma tholak paibase akoi yum khakdang thokpa na dese leiba ka sida leiriba art tawba singi yumda thokpani haina andi logje artist sing bu sitabani haina logje aduna lamdam sida leibiriba artist oinal thau pubiriba singda aidesu nising adon dongi site gisu ngamjangam jaba khitang orabasu aigi layoi khraba ipa bu nuksibiduna artist bu nuksibiduna maru oina artist bu nuksibiduna masigi langlarang jin thidokpada mateng pangbina ba haiduna su nising
Thongnawjam Sauba Memorial Charitable Trust na sinduna Singjamai Kendra gi ahal oiraba sing Lukhrabi sing amadi disabled singda thagi oiba pension yenthokpagi thorom ngasidagi Singjamai Jengam Kha Khetri Lekai Nambul Mapal Dilaiba All Manipur Disabled and Handicapped Persons Development Agency gi sanglenda hokre ngasi ahobanu mida Singjamai Kendra gi disabled chamaga kunda thagi pension yenthokhi thoramadu da trust asigi managing trustee Thongnawjam Roman All Manipur Students Guardian Organization gi secretary Sograpum Sumati Devi amadi thabak potharaba oza elangbam amujauna president member sing oina dais ta famduna saruk yakhi Thauramadu da wangang bada Thongnawjam Sauba Memorial Charitable Trust ki managing trustee Thongnawjam Romena Hai Trust asina Manipurgi mafam kya da ahal oiraba sing Lukhrabi sing amadi disabled sing da pension pibagi thabak sathaduna lagle masi wana amadi khudong sadana hingliba sigumba mioi kanglup singda angamba mating pangjabani Singjamai Kendra gi oina ahal oiraba sing amadi Lukhrabi sing gi thagi pension hayeng makhatana yenthokani haksang gi phibam mima nadraba singna wakhal hanthaba tawdana angamba thodang sing lodona hingnabu khotnabiyu maduda trust ki maikai dagi pangba yaba mateng sing pangkhigani haikhi Abang trust ki laiba member padi singina ama to ina project lage mase sarkar ki thudi to roga su abang na tal liba ina sing khara sidagi mase ahal man singde mase ki khongthang sima tang tekna ko bana ho se na hai ba matung duga koina always ki enje pi ba hojira ko ne ba always ki enje pi se yam se na kan ko singini ken lo kidan pi jo na sa te ba moilam ken ro pi uri ko ken ro pi Antropan Kendra Piri, abu degi koi singuni Kendra Piri ya. Atau apa Kendra Piri atau lebih nama koi yang sana mana jadi Chatliba tha sig tang kun manga da Manipur Police na drug lalonba mioi ahum phagat khibaga loinana makhoi degi heroin powder kilogram manga ga makhai phagat kraba matungda ngarang makhata na thibu humbagi thabak sathabada Imphal East ki mafam amadagi bolero gari ama phagat khibaga loinana gari adudagi su amuk heroin powder kilogram manga rum phagat pangam khre hairiba ngarangi heroin powder sing adu sapon cap chamri ga tarama panda sai thok to na haplaga gari aduda haptuna puramba thengnarakhi bani hairi Nakalamarum the security force nangarang Imphal East district ki Thobal dam mana ki khulen khuldagi khusu khulai kya phagat kre pharaba khusu khulai sing aduda AK-56 rifle magazine SLR rifle magazine SMG carbine number 36 hand grenade tube launching LM explosive nongmai makhal kayagi kapayari ba maru sing detonator AK rifle bayonet radio set rubber bullet anti riot cell bulletproof helmet bulletproof plate bulletproof jacket combat dress khongrau na chingba sing yauri numit asimak da Kaksing district ki Sugnu police na koliba wapok pi chingkhongi mafam mamadagi su SLR 9mm pistol number 36 hand grenade ensas rifle gi daylight telescope magazine radio set sing bulletproof sing tear gas stun grenade tear gas stinger grenade tear smoke grenade sing phagapangamle hairi Dialogues on Values, Indian and Western Perspective Haiba Hiramda Yumpham Oiba Numidini Subna Sathagadaba National Seminar Amangase Manipur University ki Court Holda Hodokre Indian Council of Philosophical Research New Delhi ga Department of Philosophy Manipur University ki Khusam Naduna Pangthokpa Seminar Hodopagi Thoramaduda Professor Naurem Lokendra Singh Vice Chancellor Manipur University Professor N Pramodini Dean School of Humanities Manipur University Amadi Professor Salam Syam Kishore Singh former Dean School of Humanities and Head Department of Philosophy Manipur University na athoiba mithung thoramapu amadi akhanaba mithung oina saruk yakhi thoramaduga mari lainana Manipur University ki BC Professor Naurem Lokendra Singh na hai Idea of Enlightenment Wakhalolda Amadi Principles of Christian Ethics Satpa Western gi Laibak Singda Capitalism Lakpagi Asoba Maram Amani Hainaba Lady Nakalamarumda non-Christian Eastern countries Singdadi economy modernization industrialization na Chingba Purakpada Mai Pakpangamdre Haujisu colonial authority na Laibak Asida Makhoigi superiority amadi dominance Makhatana Thamna Bukhonari Tanja Asida Asigumba seminar Pangthokpa Siyamna Maruiba Amakhakni
Maram asina aikoi research re-examine amadi revisit tawa ama mathau tai. Hauzik India gi Sanskrit asisu European gi South Asian Center tamba haunakre. South Asian Center na India gi Varanasi University amadi Manipur University ga MOU taunabagi wafamsu thamlakle phongdokhi. This was a system which was in contrast with the European system, working on the superiority of technology, the ideas of industrialization and urbanization, on the principles of Christian ethics, which Weber had very strongly argued that Christian ethics was basically the main reason for bringing about capitalism in Western countries, whereas non-Christian ethics in many of the Asian societies were not successful in bringing about economic modernization and industrialization in all these economies and in all these societies. Therefore, I would like to congratulate the Department of Philosophy in encouraging our colleagues, our academics to give a Haukiba chahi August thada Bisnupur district ki manung sanalaiba ningthaukhong mamang laikai ward number 10 dagi haubizam tompok sing chahi 38 mahak loktak pata nga phaba satpada akan manung lai nuksit lakpadagi ising da taduna laikhidaba galoinana mahaki tarukni chanba asti numittuda khul asimaktadagi oinam thika sing chahi 53 ningthaukhong kha ward number 5 su loktak pata nga phaba satpada khanghodana nonglai nungsit akan balakpadagi hi laksinduna isingda tasin khiduna laikhidraba makhoi ani gi chahi gi kumon firo yorakpaga loinana nauna semjaba ningthaukhong saukhat thorang tengbang lup kauba lup ama semkhibaga loinana lup asigi member singna khairiba laikhidraba ani adugi imung manungi mioi singda ngamjaba sel gi mateng pangkhre. Conservation and Protection of Natural Forest haiba hiramda nomagi oiba awareness program ama Bisnupur Forest Division na sinduna ngasi thanga haureng Singyang Community Hall da ngasi pangthokre Manipur lenga ki Forest Department ki campus scheme 2024-25 ki makhada pangthokiba thoromaduda Divisional Forest Officer Bisnupur Waikom Romabai National Youth Awardee oinam Maipaksau ICMR Scientist Dr. Ningthauzam Yaima District Handloom and Textiles Bisnupur gi Cluster Development Executive Nambol CDP Hangkem Sarjubala Range Forest Officer Moirang Hidam Mayum Gichandrana Athoib Mithungle namadi wangangloi singoina sarok yakhe Thoromaduda mioi tara tareta yarn amadi weavers card su yenthoki DFO Waikom Romabai na phongdokhibada forest ki kokthokdana forest ki pothok sing ki kanaba lobadi yai yariba makhai forest soktana aikoi gi hingnaba gi lambi thiba yai tawbatabu aikoi punna khangminnaba amadi akhang ahi singa hingnaba gi lambi khana nainaduna tananaba pandamna thormasi pangthokpani haikhi thormaduda akhang ahi singna umangi pothokti lauraga kanaba launaba amadi hingnaba gi damak umang kokthokpa toklaga atopa hingnaba lambi ama thiba yanaba lambi sing taktuna amadi Lamai thaba tok nabagi matang da wangang duna wakhal taminakhi Forest da thokliba khutsem gi oiba forest fire andagi illegal oina koi chinglai ba ko thokpa hairiba issue ani se main oina major issue hai tare koi thanga area sigi ani sibu address tawraga thanga area da tariba koi gi community singa gyan taminaba sigi mathak sida akoina thanga da tariba praja singi sidamak alternative livelihood oina textile and handloom sigi mathakta atopa livelihood activity makoina pambasing adugi list down su ngasi program asida koi punna tawminaraga khut amaromda akoina side lairiba natural forest sing asida praja sing asina yokhatnaba kanbinabagi akoi adugi message adu puraga lakjaba numit amani haina thamjage Manipur ki mapangal kanba theater loop ama oriba Palem Panthau Cultural Trust na senduna World Theater Day gi thoram trust asigi lila sang
Auraisangda pangthokre ngasigi thoram aduda senior citizen ais tomba singh EZCC Kolkata gi Board of Governors ke member Buddha Singh Tham eminent writer director Dr. Salam Santibala Devi na singbana chief guest president amasong guest of honor oina sarok yakhi loinana thoram gi sarok ama oina waikhom amus songna iba puya gi khudol koba one actor play amasu utkhi play asigi performer na Salam Helena ne ngasigi thoram aduda Buddha Singh Tham na World Theatre Day International Message ki maramda World Theatre Day kari gi pangthok bano haibasida wafam kya thamki theater na malem asibu afaba malem ama parakpada piriba khudol theater na shanti parakpada piriba khudol theater na miyamu bhab tahan bada piriba khudol mapan naidrba theater gi khudol asibu magi mabal asibu miyam da khangan ba sarkar da khangan ba khunai da khangan ba konamak ase yaunabagi damakta asiguma World Theatre Day haibase ekoi palan tausi haiduna asiguma numit asi March ki tarik 19 khudingi pangthoktuna lakpa Aikhoigi khunai asida ahal laman singna thambiramba tanglaba khudol sing haugalakliba mirol na yokhatuna thambagi tangai fadaba lei haina Art and Culture gi former commissioner Kangjam Radha Kumar retired IAS na phongdokre wafam asitha sigi tangkon humdoidagi hauraga numit mangani supna uripok lamboi khongnang khongda leiba Manipuri Jagoi Maruki Auditorium da Ministry of Culture Government of India gi Cultural Function and Production Grant Scheme CFPGS ki matenga loinana Manipuri Jagoi Marup Imphal na sinduna satharakpa Guru Amubi National Classical Solo Dance Festival Loshin bagi thoromda athoiba mithungi warolda mahakna phongdokibani mahakna makhata na haikibada Manipuri Jagoi Marup Manipur gi Jagoi gi maramda Guru Amubi na lauramba thodang sing aikhoina singthagadabagni haibada haimanba thokloi Manipuri Jagoi Marup kumba natraga tongan tongan ba sangsthan singna Jagoi gi damak tauriba thabak thoram sing research tawbagi chang wangkhalakhigani haiki loinana tauriba thabak thoram singi record sing phajana thamjinbagi hainabi thambaga loinana Art and Culture bu saukhat hanbada khudingmakna thodang lawina se haiki thoromaduda Manipuri Jagoi Maruki former president NG Amumasa Singna thoromapu in saruk yakhi festival asida tongan tongan ba state tagi artist singna makoi makoi gi oiba performance singsu utki mari sangsan singna sumaroina Jagoi Maruka lainaba mari asidi itihas kai hujiki matamnade research tawna thinar ko yawra yam Sangstan singina lawriba art and culture bu hinna watamda sangstan singina lawriba ekoi bu hinna Manipuri Jagoi bu hinna watamda Jagoi sangstan singina lawriba masidi topic si achoba PhD research scholar ga thorka do ma barwa Jagoi Maru ka Manipuri Jagoi ga emotion ka ai inflation sarge so kai sense na kamai to age kamai kai kaun cha kamai to ge hai ba ke nyam sidi report keeping hiam son ma ado music matam da di madu short ka yaro ek ministry ki Sana konung thangta loisang ultra sangle na sinduna tha sig tangkun humdoi dagi hauduna numit mangani supna satharakhi ba thangta workshop on kabui khausarol loisen bagi thorom ngasi sana konung ultra sangle na pangthokre thorom adu na sana konungi angom ningthau angom poirei ton thangta loisang sana konungi thopurel su oiriba lanjing purel athokpam ojendro sana konungi pukranba thoksom ibungo hal nongthonba yumlemban mairaba Khurai lakpa Hizam Rai Kumar Laifam lakpa Salam Birendra Wangkhai lakpa Laisram Poraiton Khabam lakpa Songtham Dusanta Khwai lakpa Songtham Rajen Ahalup lakpa Puyam Tomsa Naharup lakpa Haurong Bam Sasiyam di Thangta gi sintak pasingna maruiba mithunglen sing oina saruk yakhi thoromaduga mari leinana Thangta loisang sana konungi secretary Chungkham Sunil Kumar na phongdokibada iramda masida tha ta khausarol haibasi masak khangsilaktaba amade mangtharakpagi masak oirakli kwak tanba hairiba thoramasida pana marigi manungda khabam panagi oina yamna maru oiba ta khausaba haiba asi yamdrabada yauddraba yadraba amane chahi khudingi pangthokliba kwak tanba thoramasi khaktada miyamda ta khausaba haiba asi masak khangba ngamlaktaba amadi oirakli haiba ta khausaba si tongan tongan ba mafam kya da hangliba thangtaga mari leinana school singda khanghan mathau tai matam asigi gym sanaduna hasang phana thamnaba lambi ama oibagum maitaigi leijaramba singkhai rol sajelda natna ta khausaba asinasu haksangi
Hakselgi lamda kanaba kaya ama piribani maramaduna iningthaugi yathang makhada ta khausarol ase tunggi mirol da masak khanghanaba ama oina workshop ase pangthoklibani ta khausaba ase haubu haukragadi loisindaba yade haina ama leiribani maramasina ekhoina thabak ama tawba matamda loisinba naigadabani haibase ta khausaba asina taklibani haiki ta khausarol ase masak khangselakaba mangthar ngagi masak oirapa asiga loina akogi panagi oina koi kwak tangma matamda khausabda tangai phadana khawasi yawba pana mari leisigi manungda khabam panagi oina khausaba asi tangai phadana tawdaga da khausarol amani achi kwak tangma matamda sahi kudingi koina pangtholi adumupo kwak tangba khatangda pangthokpasinadi iramda masida leiriba mipung khudimna masi khangma ngamdaba maramasina akogi oiriba mai asi pangthoklaga mipung khudimokta ta khausabada piriba nusu pangi kanabasi kharam makhaidi khangalaga iramda masida asangba kunai mo oina bo honajabani Sangit Academy Kaksing Sumak Lekaina Ministry of Culture Government of India gi guideline makhada nupa khubak isagi production ama Academy asigi sanglenda utkre Academy asigi secretary KSS Nemaina Thorongi nungyo eba warol piraduna hai Ministry of Culture Government of India na piba guideline gi matungina Sangit Academy Kaksing Sumak Lekaina sahi gi oina tongan production kaya lepa leidana buthoktuna lagi masigi manung sanna Academy asigi oja singna lamjeng lamtaktuna nupa khubak isagi production asing asi puthokli Aikhoina aikhoigi culture asibu manghandana yokhatuna thamnaba pandamda ngasigi nupa khubak isagi thauramasi miyamda utuna yenghanbani phongdokhi ngasigi thauramadu N Mohendra hana Kaksing Khunau College Kaksing Khunau gi principal oiramadagi potharabana athoiba mithung Khetri Bir Saita Academy award suoriba aduga Sangit Academy Kaksing Sumak Lekai gi president suoribana thoramapu amasung Nabadep Guru Sangit Academy Kaksing na akhanaba mithung oina saruk yakhi Makha tarakpada sanabagi pa omong laubirasi. Kaksing Tabam Ajit Kumar Sharma amadi imung manung na donor oraga Sri Gopal Dev Mando Ya School Kangsang Hairaga Sukhang Nariba Kangsang Asida Ya School Kangkhut na Sinduna Satharakliba Anirak Suba Kaksing Tabam Kunjabi Sharma Memorial League Kam Knockout Kendra Wise Gang Tournament King Asi Sanakiba Matchda Thangoiban Kendra Kangkhut na Wangoi Kendra Kangkhut bu Panjil Taranipan Taraturuk Tamaithi Pikre Match Asida Thangoiban Kangkhut na match ki ahanba half ki apiba matam loiba phawada Panjil Taret Kapkhe Ani suba half ki apiba matam loibada Panjil Taramathoi puna Panjil Taranipan Kapangukibani Wangoi Kangkhut na ahanba half ki apiba matam loibada Panjil Nipan Kapkhibadani suba half ki apiba matam loibada Panjil Nipan puna Panjil Tarataruk Kaptan Maithikhe Jatharakliba tournament asigi hayengi match ta Oinam Kangkhut amadi Sagolban Kangkhut na sanaragani Asmita Khelo India gi makhada District Youth Affairs and Sports Office Thobal amasung Khelo India Center Judo Thobalani na sinduna ngarangdagi Khangabok Part 2 Multi-Purpose Hall da satharakpa Asmita City Judo League ngasi loisinkhre chahi 13 gi makha amasung mathakta leiba nupi masa Singkhaktagi oiba category punna 12 da athoi ehen tanaba duda punna sanaroi 35 ni saruk yakhi ngasi loisinbagi thoromodu da District Olympic Association Thobal gi President Mutummani District Youth Affairs and Sports Officer Moirangthem Deben Khangabok Zilla Parishad ki Chairperson N Ramananda amasung Khangabok Part 2 JP ki Chairperson M Gopi Mohan mathang sidna athoiba mithunglen thoromapu amadi akhanaba mithunglen sing oina saruk yakhi ngasi gi mithunglen singna ahanba ani suba amadi ahum suba takraba sanaroi singda mana mathum su yenthokki
Manipur Veteran Cricket Association Sinduna Saliba Thasik Tarahumdoidagi Langthabal Public Ground Satharakli Bani Suba Komdram Ongbi Hizam Mema Devi Memorial T20 Manipur Veteran Cricket Tournament King Asisana Kiba Metsinda YWC Langthabalam de Cyclone Thangmebal Mai Pakre Tournament Asi Asisana Kiba Metsamada YWC Langthabalna LCC Lamsangbu Wicket Terukta Maitiba Piki Match asida LCC na ahanba innings bat pairaga innings ya pipa over kun loibada wicket nipan turaga run chama tara taruk lawduna target run chama tara tare thamkhibada YWC na ani sub innings bat pairaga over tara ni thoiga ball manga da wicket mari tutuna run chama kun lawraga match asi mai pakhi match asi mai pakraba YWC Langthabal gi sanaroi test kumarna man of the match ki title lokhi tournament asi ngasi sanaki ba atopa match da cyclone thangoi banna YUCC Kwakaithal Moirang Puril pu wicket nipan da mai thiba pikhi Match asida YUCC na ahanba innings bat pairaga innings ki apiba over kungi manungda over taranipan ka ball amada wicket loina turaga run marifu nipan khak lawraga target run marifu mapan thamkhibada cyclone na ani sub innings bat paiduna over nipan ka ball mari da wicket ani turaga run marifu mapan lawduna match asi mai pakhi match asi mai pakraba cyclone thangoi bangi sanaroi lamngan bana man of the match ki title lokhi Tournament asigi hayengi ahanba match da ESU Wangkhai amadi TCMDC Thongzu na sanaragani ani suba match da YSC School amadi KCC Kongba na sanaragani Sports and Library Organization Bisnupur SLO na senduna SLO Playground Bisnupur Ward number 9 amadi Taramathoi da tim tara taruk na saruk yaduna satharakiba first state level 9A side open football tournament lisingani kun manga ngasi loisin kre loinana Gozendro Foundation na donate tawduna semgatuna lakiba SLO Playground Bisnupur SC ki MLA Govindas Konthawjam na sangaduna miyamda kusina kre football tournament loisinba amadi playground sangabagi thoramanduda Bisnupur SC ki MLA Govindas Konthawjam SLO Bisnupur ki president Kumantam Sunil Maitai SP Bisnupur Khetri Mayum Ravi Kumar amadi Balgi President Loitongbam Devachan na athoy mithunglen oina saruk yakhi loisinba numit ki ngasis sanakiba football final match da Kennedy FC na Abem Bisnupur block po manga marida maithiba pikhi winner oi kraba Kennedy FC na FC da selgi mana lupalising yangkhai amadi memento pituna pungning thogatkhi amadi runners up Abem Bisnupur block da lupalising kuntra amadi memento pituna pungning thogatkhi Thoramandu da Govindas Konthawjam na phongdokhibada haugalakliba naha singbu tinjang kaijang daba mioi amamam oihengi harabadi sana khotna ba haibasi tawhandraba yadraba lambi ama oire aduga haujikti sana khotna ba haibasi career ama oiba yare Bisnupur district ta hanbo oina Asian Games ta medal ani laukhrabi Arjuna awardee Naurem Rosibina Manipur ki governor na SDPO sports ki fam pikre taseng na khairagadi SDPO oi bahaibasi MPS na traga IPS oi dragadi oi bayade adubu sports na maram oiraga Rosibina SDPO oi ba fanglibani maramastina sports pamzaba angang sing sports ta thajansi aduga playground semgat pasisu sanaroi thorak nabagi yamna phaba khongthang amani ngasi miyam da khusinari basana bong asidagi malemgi thakta yongna sanaba sanaroi kaya tholakpa oirasanu aduga sanabung semgat naba lam katpiramba ahanba donor lebak legi thawaina lairamlenda ingnistik na leiruba oirasanu aduga anisuba donor lalabisu haksang phana matam sangna leiba oirasanu haina ishorgi maphamda thongni jari haiki Manipur Veteran Football Association Sinduna Takel gi Sai Football Ground da tim taranipan group mari da saruk yaraga satharkli ba kunhumdoi suba challenge ka Veteran Football Tournament kinga se sana ki ba match samada FLVKT na Thobal FC bu goal amasino da maithiba pikhi match asibu mai pak pangam khraba FLVKT gi amatangai raba goal na S Roni Kumar na match ke minute manga sapalastan ki tournament asti kinga se sana ki ba atopa match da BFC bu Flame nang goal ahum ani da mai thiba pikhi match asti mai pak raba Flame gi goal ahum adu L James na match ke minute ku drama pansapada team gi ahan ba goal chankhe H Isorcha na match ke minute ni phuni pan amadi yang khaini pan chapada team gi ani suba amadi ahum suba goal chankhe match asi mai thi kraba BFC gi goal ani na S Narakanta amadi ti Premchan na match ke minute humpu amadi humpuga minute ahum chatpada mathang sinna chankhe Tournament asigi hayengi ahanba match da SBFC amadi Rainbow FC na sanaragani anisuba match soina Thangmaiban FC amadi Kaisamthong FC na anisuba match da sanaragani
All Manipur Football Association is senduna team Taramapana group anida saruk yaduna Lamlong Thongkhong Artificial Turf Ground amadi Sagolman Ground da satharakli ba taratret suba Manipur State League king as Artificial Turf Ground Lamlong Thongkhong da sanakiba match samada FC Lamzauna class tha kaino bu goal taruk amada maithiba pikhi match asigi mai pakraba FC Lamzau ge goal taruk adu elangbam joy kishan match ke minute ama nifum doy amadi humpu manga sapada tengi goal ahum sanbang amki MD Samir Names ke minute tara humdo MD humputare chapada tengi goal ani sanki thoksom yai fabana mes ke minute humpudraga nipan chapada goal ama sanki match asida class hagi ama tangai raba goal na match ke minute humpudra ni thoi chapada saikom Abinas na chanki legacy ke ngasi sana ke match samadana Sangai Heroes pu AFC na goal ama sinoda maithiba pikhi match asi mai pakraba AFC ge ama tangai raba goal Suras Wangkhem na mes ke minute Marifudra Satpada Chanki, Chatharakliba Liga Sigi Hayeng Mets Leroy. Manipur Cricket Association is senduna team Kuntaruna Grumari the Saruk Yaraga Satharakliba Nisuba MNCMNs under 23 Hawan Biramangol Singh Memorial Trophy ngasi Kudaiban Lampak Tautong da Sanakiba Metsta Crow Kamnam Bazarna YPH Yula Lambunguran Chahunga Tareta Maithiba Pikre Mesa Sida Crow na Ahan innings bed Pairaga innings Gapiba over Nifuloibda wicket Mari Turaga run Sahum Marifu Taret Loki and Isuba innings da YPH Yuna bed Pairaga over Kunmangaga ball Ahumda wicket Loina Tuduna run Marifu Lobang Amlaga Maitiki, Ladenjam Public Ground Sanaki Bametsta, AKSDO Kangabok Naran Mapanda TCM DC Tongzubu Maitiba Piki, Metsa Sida AKSDO na Ahan innings bed Pairaga over Kuntrama Panga, Bolanida wicket Loina Tudunaran Sama Kuntrani Pan Laukipata, TCM DC Nani Subinnings bed Pairaga over Kuntrani Toiga ball, Ahumda wicket Loina Turaga and Sama Kunmapan Lauduna, Metsa Si Maitiba Nanki. Kangabu Public Ground da Sanaki Bametsta Al Amin Lilong na Sedo Tangoi Bunburan Saniga Tara Trukta Maitiba Pikre Metsa Sida Al Amin na Ahan innings bed Pairaga innings ki apiba over Nifuloiba Fauba Mayok Naraga wicket Loina Tuduna run Saniga Marifudra Laukibada Sedo Nani Subinnings bed Pairaga over Kunhundoga Bol Mangada wicket Loina Turaga run Humpudra Mari Kaklauba Ngamduna Metsa Si Maitiba Nanke Tournament asigi ngasi Thawal Moijing Public Ground da sanakiba match da PTRC Patsoina S-Triple-C Singjamai bu wicket mangada maithiba pikhi match asida S-Triple-C na ahan innings bed paiduna innings over kuntaruk ka ball mangada wicket loina turaga ransa makun mapa lauduna target ransa makuntra thongkibada PTRC na nisu innings bed pairaga over kun mapan ga ball marida wicket manga turaga ransa maga mutra ni thoi lauduna match asimai pakhi Loisilak pada marui papau amuka hana pizari. Manipur da delimitation tawdringai gi mamangda illegal immigrants sing thidoktuna maramda halhankhina ba thabak hana lokhatna ba Rajya Sabha gi MP Sana Jobalai sembana parliament ngasi taksin khre Lamda masibu lisang sitna lunan ba ama ohenna ba haurak liba naharul singi mahai masing tambagi syllabus ta hapagi tangai fadama malagle haina Manipur University gi VC Professor N Lokendra Singh na phongdokre Amade Manipur lengang na puthokpa chahi taret khuntakpagi documentary film National Channel Singda sandokpa hauragani haina hanagi Chief Minister oiramba MLA N Biren Singh na hairi ISCOM News na pizza ngasi no mugoy ba Manipuri pau matang asida loijare mining tabiri ba punamakpu amuka na khurumjari